Hello, ripengrang, rimchaksomo changsatai angni gitalgipa video-na. Dakemna da·alde ian knalo chaore angnagipana waktokenganakon, unigimin da·alde uchi kam ka·na gita re·angmo. Dakemna na·simangba video nikna gita man·aigen. Da·alde uchi alamala kamrangko dakchakna gita re·angna am·engamo. Dakemna na·simang channel re·baa gital ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe-na, channel-ko dakchake donetpabo. Dakemna an·ching betbet amgija video-ko a·bachengnamo. Hai. Ia ong·jok doma ong·katbaa nokchini. Ian mitamrangde iangsoaha, ripengskarangde. Bache. Oh, iangbo. Ian Phulbari chibak chaore angna am·gipana da·alde alamala waktokatenganakon, unigimin uchi kam ka·na re·angamo. Niaibo na·simangba video, dakemna knalo bia chide ami jama, kuda agana gita man·ja. Inaba dongakon, niainok. Re·anga ong·ode na·simangnaba anga mesokatgen. Ia operation ka·engjok. Nangkel abe kuda. Namen. Dakemna ripengrang da·ode ian bibik tarina re·angjok. Simaona ra·baijok ia. Ia mamagipa. Dakemna ian boning dake nanga bikode. Bibikko, biapkon nikjaenga nampakon. Ma kisa. Itan namamang paksao ga·batemna. Dakba mai dakenga da·o? Chingade jal·ik rasna ratenga, dakba chade. Factory-o ratenga. Sabarang mikchi raka ong·ode, inrang jal·ikrang ratimna. Grapa dakaibo grapna pa·jang ong·ode mo. Ha, ratchi chitpida. Ratchi chetenga ia, sa dal·dalgipa iarangsa. Ini kira sa dal·arangsa ratna nangaro. Iade, maiba rong man·jokode junum gen hade. Ia, man·dikani nakbako ratna de. Main patrango. De use ka·na nangtelagen kude. Maina, ini gimin jal·ik ratgiparangde julum oro mia sarang de belongen. Ha, andakemna ripengrang da·o ian jal·ik rata man·angjok. Dakple bang·bibiako ratjok, baita kg ong·gen, baita kg ong·gen de. 98. Baita kg. 100-de ong·ja ong·joa. Kg mo ong·gen. Andakemna ripengrang ian kg mo ong·gen. Kg mo ong·gen. Baita ong·gen. Jolonga gapahaba aro. Are manira ajo dakple bang·ahaming. Jal·ik ratman·jok. Rasin ratman·jok. Bang·batakon chongani chongmani ong·jok bijakrangde. Diba. Ia, bang·engjok tawai. Kol ratede, sonai nok neng·tak nok kachaba. Bye bye. Bye bye. Mai wang ia mama, mama. Cha·ja. Name. Baita palsaran gapeng ino. Ong·ja baita palsa gapaha. Mi nangkua jam miko saute chat. Baita palsa gapjok agan da. Palsa, oho. Ia, Dumre Marak YouTube channel-ni owner. Cha·akon cha·pete songde da·alde. Ia ma·digipaba. Aro cha saksa donga, isongniba bang·jaengjok da·o mikkang. Baita tariko umde. Skuma? Iarangko skong. Jawaniko cha·sa dako bisa an·tangniko cha·na ong·jana dokoa. Baita polsa cha·na? Prakkan bon·ja, maikisa. An·chingde be·en ratimna pekaiba mo. Oe. Dikimna na baita palsa cha·jok? Palsahan cha·a. Gomdak sokba tojokba mo. Nara? Palsa. Dikimna bia chira ema ijawa. Ma·sijasa. Nara? Bang·e cha·jok. Cha·chijok wakjur. Wak gomda. Bijak itemrang to bang·a. Dikimna. Dakemna ripengrang da·o ian cha·e ringemna re·angjok nokchi. Matchotjok. Dikimna neng·jok. Salgimik kam ka·jok da·alde. Ekdom wakrang ratjok. Bijakrangni songja dakgipa rate sete on·a. Bandalang taria gimikko dakjok. Dikimna da·o cha·e ringemna nokchi re·angjok. Dikimna na·simang angni channel re·bagitan ong·genchim channel subscribe-na channel-ko dakchake donpabo. Dikimna da·alni video iarangsan. Dikimna isongpa sakantikon mitela. Pilakkon. Bye bye.